İşte orijinal dondurma geliyor. Allah bismillah. Peynir gibi ya bu. Al peynir doğallığında. Hakiki %100 şeker, süt ve salepten üretiyor. Öyle yapma, öyle yiyemem onu. Hayda. Abi ben hiç böyle dondurma yemedim ya. Abiye Eline koluna sağlık. O şekilde külahımız 15 lira. Böyle 15 lira mı? Evet abi. Abi çok iyi ya.